Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 19 tarík, 6 mac, 2025. Mor ador bái, Israelor héndilla Iranor torfóttun héndilla Gush Dan eriyat de héndilla Tel Aviv razdánor mazé, ar hás gorí héndilla Sogo hospital hoó de nanor mazé, bodda Israelor hospitalor mazé héndilla hámla gorí ar ódor biyót beca beci. Aijja tokriban 7 dinor bútore lorai goijjé de, ér bútore Iranor torfóttu Israelore aijja beci beci luksan gorí faijjé de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí Iranor mazé héndilla Israelor torfóttu strike goijjé de, ér bútore hoekkán zagar mazé foriyán héndilla Iranor torfóttu luksan óiye, ar kessú bank ókkol luksan goijjé de, inor kessú hóbor loi onorare házir óiyi. Mor ador bái, video cúru óite ar mini sai dile onora kessú buzí faribá. Mor ador bái, hás gorí ar aijja raitta giyé de raitibar mazé Iranor torfóttu Israelore hámla goijjé de, hér bútore Tel Aviv razdán hoó de nanor mazé de hás gorí ana Gush Dan eriya hoó de nanor mazé beci bodda bodda usol usol headquarter ókkol ar zimma héndilla hono hóbor bodda bodda office ókkolor mazé ar héndilla usol usol building or mazé héndilla hókumotor asé de héndilla sis ókkolor mazé strike goronor duara héndilla ódor biyót taráttu héndilla luksan óiye. Ar hás gorí anar Sogo hospital hoó de nanor mazé, daktarhána hoó de nanor mazé yó zai anar héndilla Iranor missile zai na foronor duara héndilla uottú bana ekkana gorí hospitalor uottú sitka foijjé, hospitalor uottú zai anar ei eriyar mazé mane usol building ot zai na foijjé de, hér bútore ekkana gorí sitka foijjé de, hér uddá beca beci manúic ókkol hospitalor mazé niya asíle te muckilat ói giyé, ar manúic ókkol mori giyé buli héndilla Iranor torfóttu hoó de héndilla dahá zar. Ar Israelor report mutabek zana zar de héndilla 60 zonor uore foijjonto manúic moijjé, héndilla 100-200-or uore foijjonto manúic gáil óiye buli héndilla Israelor reportor mazé tuli hoó de héndilla dahá zar. Ar Tel Aviv razdán asé de nanor mazé zein héndilla hókumotor headquarter ókkol asé, héndilla bodda bodda usol takkar hókumotor ze ekkán bodda office asé, e nanor mazé hámla goijjé de, ér bútore aijja raitta hámla goijjé de, ér bútore nanor mazé yó Iranor torfóttu kamiyab óiye de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí headquarter ore héndilla hámla goijjé, aró oinno oinno zagar mazé héndilla Israelor torfóttun zein sáde missile buli hoó, iínottún héndilla Filistin missile no, sáde missile hoó de híin tokriban 400 foijjonto héndilla Iranor torfóttun Israele maijjé de, hér bútore héndilla Iranor missile zai 400 maijjé de, hér bútore héndilla Israelor Iron Dome asé, ar hás gorí ene air defense system hoó de beggín kúli de baade uddá tarar íine hás no goré de, tarar gín tara mari diya na héndilla fúrai diya asé, héndilla tokriban 400-or mazé 100 foijjonto Iranor héndilla missile ókkol fúrai di félaiye, aró héndilla 300 foijjonto zaga ókkolor mazé foriyán ar héndilla duiyán foijjonto razdánor mazé foriyán héndilla Israelor mazé héndilla beca beci luksan óiye de héndilla yó dahá zar. Mor ador bái, hás gorí na hámla goijjé de hér bútore aijjar óilde beci zobordos hámla goijjé. Aijjar héndilla Jordanottun óilde diya nai, ar Bortaniya hoó de hín tine kintu óilde de na, kintu óililo kintu sabot no diri. Sura mura ki tara noóile raikké nai, tara musolmanor ducmon. Zin Jordan buli hoó, Egypt buli hoó, hín óilde musolmanor ducmon. Kintu lekin tara musolman, musolman óile kintu ducmon tara. Tara héndilla Iranor missile loi féle Israelor zadde hín tin. Ar uzan fúrai der, tara decor uottú zadde, tolla bole fúrai der, den hoór aró. Te tolla hoóidde, tara yó de fúrai no dina raké, tara yó tura mura fúrai de óibo. Te héndilla 300 foijjonto missile zodi zai na zodi Israelor mazé foijján zodi hoó de óile ala hondilla luksan óiye de nan, onora hoi faro de hotá. Tar hás gorí anar Israelor torfóttun héndilla Gazzar mazé hámla gorí anar zein hána baçe de zaga ókkol asé, inor mazé hámla gorí ana héndilla hána baçe de héndilla age ta hánalla aiyé de tarar maijjé héndilla hána baçe de hér bútore héndilla 16 zon foijjonto manúic ókkol Iran, Israele mari félaiye, aró héndilla 50 zonor uore gáil óiye, ar hás gorí Gazzar mazé aró zagar mazé héndilla ítara strike goronor duara héndilla ódde 30 zonor uore foijjonto manúic maijjé, aró 100-or uore foijjonto héndilla manúic ókkol gáil óiye de héndilla yó dahá zar. Mor ador bái, hás gorí Al Jazeera report mutabek hísab goille Israelor mazé zedún strike gorí Iranottú zedún manúic no more, kintu Israele amatta Gazzar mazé hámla gorí anar hédun ki gorí félaiye, manúic ókkol mari félaiye. Ar hás gorí ana héndilla Israelor torfóttun Iranor mazé aiyéna héndilla Iranor zin military headquarter ókkol asé, ar héndilla police guard ókkol asé, hás gorí anar zin policor station asé, inor mazé hámla goijjé, tara héndilla ar nuclear bana de héndilla factory asé, hinor mazé tara hámla goijjé de hér bútore nuclear bana de Iranor mazé héndilla factory ek dhákattu foriyánor mane ekkana gorí luksan óiye, kintu factory agara kino luksan no. Tobu Iranor mazé zedún ítara jet loi enar oinno oinno drone loi ena hámla goijjé de asé, ítara Iranor torfóttu beca beci olonor duara héndilla Iranor intu hom luksan óiye de héndilla yó dahá zar. Te baradar báin, hás gorí ehón Iranor bútore Amerika loi enar, Israel loi enar ze maramari cúru ói baade óite héndilla Iranor torfóttun ziba Cék Ayatollah sáb ziba Iranor raza asé, ibar torfóttun héndilla boyan diyé dé, ér bútore midiyar muúntun hás gorí enar Amerika hoódde hénnan zodi Iran, Israelor fúañti zodi sáat dé hénnan zodi hoódde óile buzíba dé mane ki Israel hoóde íba Iran loi enar ári giyé dé, mane ki hóti giyé dé, nanolla buli hoói enar Amerikattú sáat diyé enar Israelore modot gorí enar Iran loi enar ki gorá foredde, mukabela gorá foredde, en hoói enar héndilla Ayatollah sábottú boyan diyé. Aró sáñte sáñte zodi añára ziba maramari cúru goijjí dé asé, íba hono aijjó maramari cúru goijjí dé no, aijjó añára zon cúru no gorí, añára zonor mazé aijjó bana héndilla ítara añárare marer, añára maredde íno taráre ki didde, bana juab didde, yáttu aró bicí honodin añára juab no di aijjó. Añára zodi ze thaimor mazé juab dim, hé thaimor mazé fura duniyai foijjonto ki gorí na ruki no faribó. Kintu Amerika zodi héçe zodi amatta zodi fous di ana zodi Israelore fous modot gorí ana zodi héndilla zodi Iranor loi zodi mukabela gorer zodi hoódde óile, añára Amerika hoódde hénnanor hono porwa no gorí, añárare fura duniyai ruki ana ruki no faribó, añára no rukiyum. Ar hás gorí ana Iranor zin fous ókkol asé, iín óilde bicí mozbut fous, iín hono aijjó lorair mazé hono estemal gorí dé héndilla fous hono estemal no gorí, aijjó bana lorai cúru no gorí, ítara añárare maijjé dé nanolla buli hoói enar añára taráre juab didde, eddúr boi dé zodi lorai cúru ói en zodi hoódde óile duniyai lal ói zaibó dé héndilla dahá zar buli hoói enar héndilla Iranor razar torfóttun héndilla midiyare juab diyé dé héndilla dahá zar. Baradar báin, hás gorí enar Iranor mazé héndilla power asé, ze power zor Iranor ekkán mane ki bodda power ola dec dé nan ki abala buzá zar dé héndilla dahá zar. Ar hás gorí enar Amerika barbar Israelore héndilla sáñti di, jet der, drone der, ala héndilla hono habar bodda bodda missile ókkol der, aró dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol di enar din bodin héndilla Iranor mazé hámla gorá badde héndilla dahá zar. Ar zodi Irane zodi héndilla ze Amerikattú modot loi enar zodi héndilla ze añárare hámla gorer zodi hoódde óile automatic Iran mane ki ári giyé dé héndilla dahá zar. Tará héndilla diplomacy loi enar hás gorí enar mamalare hól goríballa tarár torfóttu kucíc, añárar torfóttu kucíc goilleyó, lekin tará héndilla kucíc no goré, tará héndilla hátiyar loi enar juab di añárare, te añára taráre héndilla hátiyar loi enar muk báfan ki didde, juab didde, aijjó foijjonto añára lorai cúru no gorí hoói enar héndilla Iranor razar torfóttun juab didde héndilla dahá zar. Baradar báin, añára sáñte sáñte hás gorí enar Iranor mazé héndilla Israelor torfóttun duwa uggwá bank ore aijja hack gorí félai dé asé, dinor bútore zin Iranor bank asé, héndilla bank hack gorí félai dé asé. Ar ek zagar mazé uggwá hack goijjé, híba amatta Iranor torfóttu dé mane ki thík gorí félai, yá bade ar uggwá zagar mazé dé hack goijjé dé, íba aijjó foijjonto hack asé falla, na íba foroborti thík gorí félaibo. Toi ar hás gorí enar ze uggwá WhatsApp asé, website íba bon gorí félaibolla buli hoói Iranor torfóttun hás gorí enar elan goijjé. Zin Iranor public ókkol asé, ítarar torfóttun héndilla website bebohar goredde íba bebohar no goríbolla buli hoói enar ítara dhoilla bodhoilla Israelor torfóttu message gorer, dhoilla bodhoilla message ókkol der, ar Iranor manúic ókkol, public ókkolore ar dhoilla bodhoilla héndilla information lobolla Iranor torfóttun héndilla Israele kucíc goredde héndilla buli hoói enar website hoóde íba hás gorí enar Iranor torfóttun héndilla bon gorí diya zouk, en buli hoói enar tarár torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Ar website company torfóttun héndilla hono ekkán information sára héndilla bon gorónnan bicí mane ki namonzur hoói enar tarár torfóttun héndilla perecani zahir goredde héndilla dahá zar. Ar hás gorí enar Iranor bútore ze musahadar manúic asé, iínore héndilla aijja dinor mazé héndilla fozoror mazé só zon foijjonto héndilla fulicor torfóttu gireftar goijjé. Ar hás gorí gireftar goijjé taráre héndilla Iranor mazé hás gorí enar tabbe bicí, Iranor mazé tabbe bicí de zin musahadar manúic buli hoó, Yahudir manúic, iín óilde Iranor mazé zaga zaga héndilla manúic ókkol asé, tará héndilla hátiyar ókkol banaiyé, tará héndilla drone ókkol toiyar goijjé, tará dhoilla bodhoilla sis ókkol toiyar gorí Iranore fúrai félaibolla tará héndilla kucíc ókkol goré. Iranot táki bade Iranore fúrai félaibolla tará héndilla ki goré, kucíc goré. Te héndilla manúic só zon dóijje de héçe bútore hás gorí enar Iranor torfóttun héndilla ítarattú héndilla 227 foijjonto drone ókkol faiyé buli hoiyé, aró héndilla bicí bicí hátiyar ókkol faiyé, ar ítarare héndilla gireftar goijjé de héçe bútore operation salai enar taráre héndilla gireftar goijjé buli hoói héndilla Iranor hókumotor torfóttun elan goijjé héndilla dahá zar. Ar hás gorí ze musahadar manúic ókkol dóijje, tabbe ókkol dóijje de héndilla Iranore information, Israelore information de de, Iranor hon zagar mazé nuclear asé, hon zagar mazé héndilla Filistin missile, hon zagar mazé héndilla Saudi missile banar, ar hon zagar mazé Iron Dome asé, ar hon zagar mazé ki ki asé, iín beggín information de de héndilla manúic tokriban beca beci gireftar goijjé de, héçe bútore kessú ítara missile mazé bani ar Iranottú héndilla Israelor mazé foóñsai dibolla héndilla kucíc goredde dahá zar, onora video wagaira mazé, sóbi wagaira mazé dehódde dahá zar. Te hás gorí enar Iranor zetodin foijjonto tabbe fúrai félai no fare, etodin foijjonto Iran kamiyab zai no faribó. Zedin tabbe Iranottú fúrai zaiboi, hédin ki ói zaibo, Iran hoóde nan fura duniyair mazé ekkán kamiyab dec boni zaibo de héndilla dahá zar. Ar hás gorí enar Iranor mazé zibá Ismail Hanire maijjé de asé, Gazar zibá president leader hon hon mari félaiye de asé, ibáre maijjé de hás gorí enar zi musaádar manúic asé, iíne be information donor duara, map donor duara héndilla direct tará target gorí thík héndilla hotelor mazé hamla gorí enar last or mazé héndilla gorí maijjé de. Tar Iranor ziín bada bada leader ókkol, hon hon military general ókkol mari félaiye, hoóde de híin beggín hoóde taráre héndilla gireftar gorí félaibo. Te híin beggínore héndilla hon zaga ma ki ki goijjé de ki no goijjé de híin beggín Iranor torfóttun héndilla fura duniyare social media mazé ítara rata nizor zubanor riccí loine fura duniyare dahaibo de héndilla dahá zar. Te hás gorí enar morodor báin ajar hóbor loi durana faredde óile hás gorí Iranolla dua goríba, ar hás gorí Gazar mazé maa boin ókkolore zulum goredde, ei zulum iín bon goríballa dua goríba. Ar hás gorí enar Israel hoóde ibá duniyaittú rafa dafa ói zagói de héndilla Israelolla buli hon onora ki goríba? Boddua goríba. Zodi Allah hedayet de na, zodi gom óibar táile gom óibo, gom no óile Allah taala tarare hon aman duniyaittú rafa dafa goríba, hon Allah taala dua goríba. Ar hás gorí añára Arkanolla beggún ekka maa boinolla dua goríba, aca gorí. Te morodor báin faredde video beci beci share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.